Narok Nation Mbati inje engineer ye oko gache bridge ye na ye minyakiria matukari na tebetigu ndoche nkaerare ne taracha nero ngoerere bono gento ntigaretie iga ne slap we ntigareti na mbeke guardrail iga guardrail nera igo chakobekwa riga ebwata muri inde bwata riga etarachera abantu bangego kweta kakera Chitari sana will say the first week of June. Abakanyara na coach. Bona abantu bago. Changamoto na so far nearly embura actually ne ronda tebe. Ine ro kana tebe otherwise kere into materials chonsi na chinyorete ya. Na what challenge inde. And actually abantu they were so eager abande mbali bale onte bingire none mara mubusa lakini barolenge pale yawe lakini are mara moma ito ko ira mara mwende ons pake ende raete lab ke raete lab alio alto con ya ko yetume bono ase tarache equality ya na be ko sustain gari ende ons yebo bale tumozi onda once yakagara chichuma tu atumiete wose materials tu atumiete njirichi standard etarache ya affected transportation sana actually 90% ya activity chikendrete iga chawere so much affected yakagara esa ideally ngumbweli ne ngumbweye na erabono main link first of all ngwakera mheshimiwa wiri mbia mono yakogera etarache kwa yaretire dio sagete yani kwa abantu bangere ko igubobe na omweshimiwa biri gare omweshimiwa lakini taliko shughulikira edarache so ono litu anste kwa nyerosia actually abantu na baba batenga gaki omugaka bono chiko no chikonye konye kora chia chire bono nanda abantu konye chingoro cha abantu chire ni renga ya bono tiaba vamos nande ta mwende